Damang dainang haanggi pinaribot, ruas lihurian lah hinaholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus, ala neng masuk ma prosesi, pinangido doot hormat asa jongjong mahita sa luhutna. Udul mahita saluhut. Huriani tuhata amanami nanami nahina holongan di bagasan warni tuhata Yesus Kristus. Selamat Pentakosta madihita saluhutna. Tapara di marohata baungot tu parminggota. Mari di mahita sian buku de nomor 645 ayat 1 ayat 3. Marhiti-hiti guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumo palangi dohot tanoon, amin. Songonon nina Tuhan Jehovah,
Lehonokku Tuhamu rohana ibaru dohot todina ibaru tu bagasan ati-ati muna. Jala usatokku do roha batu siad daging muna. Jala lehonokku Tuhamu roha namar pakilalaan. Jala lehonokku matodikku tu bagasan ati-ati muna. Au doma bahesa asa marparange hamu di bagasan akapatiku. Akka hupu pe raduta muna jala patopau muna do. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami. Hodo manodangi jala mangajari rohani akkana porsia di hatam marhiti-hiti tod di parbadia. Saibuhai marohanami, asature parrohaun nami marhiti-hiti tod dimi. Asato tonggok dame rohanami makalason hagugunai. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangiho kamu mah patik ni debata di pesta parjolo parningotan hasa saur ni todi parbadia di tikion. Sian hatan itu hatan atar surat di ulaun apostel bidu 20 ayat 20 walu. Atong ramuti hamuma dirimuna ro di sadok panggunggungani. Ai dipatidang todi parbadia ido hamu gabesi mata-matai. Asa di parmahani hamu huriani Tuhani natinubusna marhiti sian mudarna sadiri ido sahana atong rakmangi do gugo mahita tu adupan ni debata ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tupatimi amin. Tuhan
Tato potima dosata tua dopan di debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanamina di Banua Gijang. Hodona patupahon hasesani dosa dihami halak nadangolon. Marhiti-hiti anak kaholongan ni roham. Saya si maroham dihami. Akana mangarsakun dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesani dosa nami i. Lehon matu hami todim nabadiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhapor siaon lahu manggotapon nasa dosa dohot rohapor tibion. Asa hupasatami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangulu jalan abadia. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Roma hamutuau asa mangulu tod dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura raradu samuna songon abit bunga dap-dap. Botar do bahenokko songon itak. Nang perara songon abit hasuba. Gabi songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Hatani debata turpuk epistel di pesta parjolo hasa saur nito di perbadia di Tikion. Sian buku panurirang Joel bidutulu mamukka sian ayat sada 1 ayat 5 tajaham amarsika soren. Jadi dung songoni pangusehonok kumato dikutu nasa sibuk. Gabi manurangi ma akka anak muna dohot boru muna. Marnipi ma akka situa muna. Jala maralatan akka doli-doli muna. Jala pamasa okudo akka partina daud di langit dohot di tanoon. Mudar dohot api dohot timus namar si jongjong. Alai nasa nama jo guarni Jahoba maluado. Ay di atas ni doluk siod dohot di Jerusalem masa haluaon. Songon na pinarbaga ni Jahoba yan. Jala di tonga-tonga ni halak na maluaido akka najino ni Jahoba. Ido sahakna. Martua do akka na tumangihon hata ni debata. Jala na upeopsa. Amin. Rohanami
tahati dakon maha porsiautai, songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon disadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargugu nasuhatu dosan, na tumo palangi dahotan. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabegabian sia todi parbadia, adorang soha bubuhan, ido tu hatta na tumaon na bernit, di panguhuman ni silatus, nama titar pajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tu bano turudung di tanom, na mulak mangulu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hudut tu siam debata Jahoba, amanai par gugu na suatu dosa ni, disima ibana pemulak sugut tu tanoon, manguhumi halak na mangulu doho na mate. Sia ditod di parbadia, jaladong sada huria na badia, huria tu panyalak Kristen akan na badia, do desesan di dosa, doho diatai nama dok, mulak mangulu sugut daging halak nong mate, do dia nguluan na sora suda. Amin. Kor ama cantata Gloria.
Tabigi matiting ni huriata. Titing di hurian itu hatta HKBP Tangerang Kota, Minggu 8 Juni 2025. Romawi na parjolo guarni minggu. Ya guarni minggu tasadari on ima minggu Pentakosta ari parjolo. Doh topik minggu pulau nito di perbadia di ngulu niaka na porsea. Romawi na paduahon titing na maragam na parjolo. Danak na sorang. Nunga di basa-basa hot tuhata sada danak boru di keluarga ni amang martahan Panjaitan, inang Ruth Elisa Marcella Tapubolon. Na di hari Rabu 4 Juni 2025, Sian Week 05, Energi 10, 0206. Hipasdo danaki Rabdohot Naturasna. Napaduahon ruas natabba. Mamuk kasadarion Minggu 8 Juni 2025. Nunga gabi ruas ni huriata ima keluarga ni amang hisar pandapotan Sianipar. Inang Nadia Lestari Boru Tumanggor. Ruas daftar ulang nama jalo pasu-pasu Babagacon di HKBP Tangerang Kota tanggal 20 September 2024 naung salpu. Nasida maringanan di Jalan Supriyadi RT 01 RW 04. Kelurahan Tanah Tinggi, Wiksada, Energi 25, 1806. Napatuluhon, titing Pabagason, titing Parjolo. Naing majalo pasu-pasu Pabagacom mah, Ferdinand Stepanus Siregar. Anak ni amang bongsu Torang P. Siregar, tubuh ni inang situa Sauro Labora Hasibuan. Ruas ni HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Sian Wik 10 walu. Dohot Orwana, Bella Oksila, Hutasoit, Borunyamang Taripar Hutasoit, Tubuni Inang Arat Nawati Purba. Ruas ni HKBP Nomensen, Resort Petojo. Nunga majalo partupulon na di hari Sabtu, 7 Juni 2025 di HKBP Nomensen, Resort Petojo. Pamasu-masuar di Patupa di hari Sabtu, 21 Juni 2025, di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Distrik 21 Banten. Napaupaton. Pesta parningotan ari hasasaron ni Todi Parbadia. Naparjulu. Sedarion Minggu 8 Juni 2025, tapatu pado pesta parningotan ari parjulu hasasaron ni Todi Parbadia, manang Pentakosta ari parjulu. Domutusi jadwal parmingguan umum tapatu paupatali, ima pukul 6 manugot, pukul lalu manugot, pukul 10 sada wib, dohot pukul 10 lalu botari. Napaduahon. Di hari Senin manang marsugot, sia Juni 2025. Tapatu pado parningotan, hari hasasaron itu di Porbadia, hari paduahon, manang Pentakosta hari paduahon. Para mingguon tapatu paholan sahali. Masuk pukul 10 sia wib manang japitu bodari. Domu tu si pinangido tu punguan kor ama huria, kor ama kantata gloria, kor ina kamis, kor ina maria, dohot kor ina debora, lau mangedehon ede pujian di parminggoni. Napalimahon, pasahaton tohonan situa. Sedarion Minggu 8 Juni 2025 di paramingguan pukul 10 sadawib di Patupa Huria do pasahaton tohonan situa tu 22 halak calon situa ima. Na parajulu calon situa Rahman Sitorus Sian Wik 2. Paduahon calon situa John Sion Tambunan Sian Wik 4. Na patuluhon calon situa Beslan M Sitorus Sian Wik 4. Na paupaton calon sintua Aron Hilman Simanjuntak Sian Wik 6. Palimahon calon sintua Iman Derikson Siwarani Sian Wik 7.
Napaonopon calon sintua rotua siman juntak, sian wek 10 tolu. Napapituhon calon sintua bin sarha simanulang, sian wek 14. Napawaluhon calon sintua Darwin Purba, sian wek 17. Pasiahon calon sintua Richard Henry Sirait, sian wek 17. Pasapuluhon calon sintua Marojahan Mahulai, sian wek 20. Pasapuluh sedahon calon sintua Tulus Hasiholan Samosir, sian wek 24. Pasapuluh duahon calon sintua Amina Nababan, sian wek 25. Sapuluh tolu calon situa Mutiha Binsar P. Huta Barat, sian wek 26. Sapuluh opat calon sintua Nurtiani Manalu, sian wek 27. Sapuluh lima calon sintua Rianto Simatupang, sian wek 20 lalu. Sapuluh enam calon sintua Nurlagina Hasugian, sian wek 31. Sapuluh pitu calon sintua Togi Christian Sinaga, sian wek 31. Sapuluh lalu calon sintua Horas Jeffrey H. Napitupulu, sian wek 32. Sapuluh siahon calon sintua Sairin Sijabat, sian wek 32. 20 calon sintua Tianur Sitanggang, sian wek 34. 20 sada calon sintua Polmerius Manik, sian wek 35. 22 calon sintua Henry Dunan Siregar, sian wek 37. Sai di paragogo itu hatta mana sida mangulahon tohonani dong sahat di pasahat marhite na posona. Aunopon pangapulion parhalado di hari Jumat 10 Juni 2025 duksidung sermon parhalado di patu pado pangapulion tu keluarga sintua Balugu Gomo Sibagariang Inang Suryani Hot Taruli Sitanggang, sian wek 10. Pinangido tu sude parhalado asareta maddohoti ulauni. Napapituhon parjamita tamu. Sedarion minggu alu Juni 2025, ia napasahaton jamita di parmingguan pukul 10 wib, ima amang pendeta Janrio Fernando Siagian natongon tugas belajar di Sekolah Tinggi Filsafat Teologi Jakarta. Salhut pangulan agok tiki, sudi parhalado dohot ruas pasahaton mauliate di Pakobasion Nasida. Romawi na patuluhon koinonia manang pelayanan persekutuan. Na parjolo partangyangan seksiama. Di hari Kamis 12 Juni 2025 pukul 10.30 wib. Di patupa huriatta do partangyangan seksiama maringanan di Sopo Saroha. Husosoi hami tu sudi anggota punguan ama huria. Ama kantata gloria. Do sudi nasa ruas ama na adong di Ganup Wik. Laumat dohoti partangyangani. Nama kubasi liturgis ama sian wik 20. Tangyang pangodianon ama sian wik 20 sada. Doh napapungu pilihan ama sian wik 10 sia. Ede pujian sian kor ama huria. Ede pujian sian pokal grup trio ama wik 10. Doh napatu pahon konsumsi ima sian wik 5. Wik 10 lalu doh wik 27. Napa duahon. Parheheon seksi paropuan HKBP Tangerang Kota. Pesta parheheon seksi paropuan HKBP Tangerang Kota di Patupa, mamukka tanggal 5 Juni, sahatu tanggal 3 Juli 2025, doh rangkaian perlombaan IMA, perlombaan cerdas cermat Alkitab. Pulau ini di Patupa di hari Minggu tanggal 15 Juni 2025, maringanan di Sopo Saroha. Masuk pukul 14 wib, manang pukul 2 arian. Titingom managabi udangan tusure peserta sian Ganup Wik naung pasurat terdiri manang mendaftar. Jala pinangido tusure paropuan sian Ganup Wik. Asa parsidohot di ulau ni. Romawi na paupaton diakonia manang pelayanan kasih. Na parjulu Dewan Diakonia. Hobar tu perayaan Idul Adha. Nah di hari Kamis 5 Juni 2025, nunga di Patupa huriatta marhite Dewan Diakonia, pasaha 5 habbing, tuaka warga nahumaliang garejaon. Sai makkorhon las niro hamay dinasida, nama jalo, doho dihita napasahaton. 2. Ucapan selamat. Sude pangulan agok tiki, sude parhalado do sude ruas ni huria pasahaton.
Selamat ulang tahun hatu tubu, tu sia pultulu halak ruas ni huriatta, do selamat ulang tahun pardongan saripeon tu 10 keluarga. Didok hatan itu hatta. Sai dilehon matuhosi subut roham, jala di pasaut nasa sakakmi. Salamet 20 ayat 5. Tuak karuas ni huriana tongo di bagasan parsahiton. Sai ditupakot tu hatta magogo, dohot hamalumon sian parsahiton tunasida. Didok hatan itu hatta. Sai homa pamalumau ale Jehovah, asatung malum uhilala. Sai homa mangurupiau, asatung dapotan pangurupio nau. Ai hodo puji-puji aku. Jeremia 17 ayat 14. Songoni matiting di minggu ta sedarion, dia katiting na sojina hahon waing, taja hamari buku acara digital na usaha tu grup WA ganup wik. Mula dong akan hurang takas di panurat tonon, doh di pajahon di titingon, tapatakas matu parhalado di wik tabi, manang tu sekretariat ni huriatta di tiki jam kerja. Sai di pasu-pasu tu hatta mapakubasion ni huriana, jala di pasu-pasu manang suri parhalado do ruas, lau patu pahon akau laun naringgan di hurian itu hatta, bain sangap di guarna. Songoni matiting di huriatta horas. Manomunomu jamita, mari di mahitasian bukwede nomor 460 sada ayat sada 1 ayat 3, huk mata pasaha piliat tulu kantong piliat sada A, sada B do piliat 2. Sungguh Tuhan minati culumu, otot ini di bataki, luhir pati putera akinu, otot ini di bataki, berisi holu di harorami, sarta kliki diri hormatu awana bimi otot diri dibataki. Di malu nawo, malu ama, di bata, bering dari kupaniku diso, malu ama, di bata, jawab pangabak di soarami, isam bidan sado diriki nama ngasari tatang pandemi palu ama di bata.
lakon naik asada. Sanggup Tuhan Indonesia lama, lapang dingin di bataki, uhir pati menerang hidup, lapang dingin di bataki, deresi holungi harorami. Dameni debata nasumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata nahu haholongi di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Hupasahat hami atas nama Sude Parhalado ni Huriata. Tuhita saluhukna. Selamat hari Pentakosta marihita saluhukna. Horas. Horas. Hatani debata jamita di mingguta Minggu Pentakosta manang Minggu parningotan di ari haroro ni toddi parbadia pesta parjolo sadarion ima natarsurat di Evangelium Yohanes bidu 14 ayat 15 rodi ayat 26. Songonom ma didok disi. Molo naholong rohamuna diau radotamuna do akapatiku. Jala pangido okku matuamai asa dilehon tuhamu sada pangodian na asing. Asai madongani hamu saleleng nai. Ima toddi hasit tongani. Naso tarjalo portibion. Aidang di ida jaladang ditadda. Alai ditadda hamu do ibana. Ai narap maibana dohot hamu jala di bagasak kamu ma ibana. Dang tadi konokku hamu somarama. Naroma au madapotok kamu. Sautik nari nama jadi dang be idaun ni portibionau. Alai idau muna doau. Ai na mangulu doau. Hamu pe mangulu do. Dina sadari ima boto omuna au di bagasan damang jala hamu di bagasan au jala au di bagasak kamu. Manang ise namaniop akapatiki jala diradoti ido na holong roha diau. Alai diha holongi damang ido na holong roha diau. Au pe holong dorohaku di ibana jala papatarokku maau tu ibana. Jadi didok si Judas ma dada si Iskarioti. Dia do alana Tuhan ubahen naholan tuhami papatarommu dirim. Dada tu portibion. Dungini na Jesus ma mangalusi ibana. Ganup na holong roha diau. Radutan ni ido hataki. Jala haholongan ni damang maibana. Gabe Roma hami manopotibana. Maringanan tu bagasan ibana. Naso holong roha diau. Dang radutan ni i hatakku. Dangau napuna hata nabi nege munai. Amai namar suruau do. Ima huhatahon tuhamu tagan rap do peau dohot hamu. Alai anggo pangodiani ima toddi parbadia
sisuruon ni amai marhite-hite goarhu, ajar honon jala paingot tonon ni ido Tuhamu, nasa nahuhatahoni Tuhamu. Ido sahatna. Hurian itu hatta damang dainang hita napungudison nahuhaholongi. Ari parningotan di haroro ni toddi parbadia, dietong doi mamuka siani ari hatutubu ni huria. Dihitung sebagai hari lahir gereja, karena setelah peristiwa turunnya Roh Kudus, gereja terus berkembang, sekalipun gereja mula-mula harus menghadapi banyak tantangan berat. Toropdo na dilelei, dipukuli, disiksa. Asa sahat do nang tu namate martir. Martir ima meninggalkan dunia ini atau meninggal mulia karena mempertahankan imannya. Godangdo namar siak, namar sikor dilelei akan aporsea di Kristus termasuk nang akka apostelna. Nagabe tersiksa sahat rodi namate ala parsihohotonna maka porsiai Kristusi. Sekalipun menghadapi penganiayaan, penindasan dan berbagai propaganda yang dituduhkan, tetap berdiri teguh di dalam Kristus. Dang humordit, dang goyah, basa marsihohot haporsiaw nasida di Kristusi. Alatod di parbadia napatuguhon atau menuntun akan aporsea maka tidakon haporsiaonna. Tod di parbadia na mangula di bagasan ngoluna mangalihong gogo keberanian maka tidakon hasitongan barita naulii. Ido napatukon hidup atau mati tetap di dalam Kristus. Imah marhite na pinarguguan ni tod di parbadia. Turpuk jamita di pesta parningotan haroro ni tod di parbadia sadarion akka manginang. Ima taringot tutona ni Jesus na parpudi tu akka sisyanna. Tagas somanaik do pibana tu banu agicang. Pabua nang jonok tikina dang rap be ibana dohot akka sisyanay. Dipopai, dipodai, disemangati ma nasida. Hola didok Jesus tok kinari borhak maau dang idaw mu beau. Hola ninna maradepon akasisianay lungu pakilalan nasida. Takolan lungun. Alai gabe solukma gangguni roha biar alanyaha mengapa mereka takut ketika Yesus masih ada bersama mereka, tentu sasaran kebencian dari orang yang tidak menyukai menghendaki Kristus, sasarannya adalah Kristus. Yesus do sasaranna. Tetapi setelah Yesus naik ke surga, sasaran tembak kebencian akka apostelma, akka sisianna, sihutto Jesusima. Ido mabahin songon naganggu rohana sida. Lungun rohana sida alay mardonga biar. Di pakilalaan na songonima Jesus patuguhon rohani akka sisiannay madok. Dak tadi konokku hamu somarama. Naroma au maddapotok kamu. Ninna di ayat 10 alui. Alai pangodiani
Ima toddi parbadia sisuruan niamai marhite-hite guarhu, ajar honon jala paingot tonon ni ido Tuhamu, nasa nahu hata honi Tuhamu. Ninna di ayat 26 nakin. Hurian itu hata, macairi kotiad dopeopota, jala hangulu honota akatona ni Yesus na parpudi tuaka sisian nai. Secara khusus Tuhamu, damang dainang, calos situa na di bangku juluon noeng, 22 halak kamu. Tona oma nang napatuguhon pasti hohotomuna, calon situa na 22 halak, nama calo tohonan situa sadarion. Ima, dalam melaksanakan tugas sebagai situa, Yesus menekankan agar situa sebagai muridnya, songon akasisiani, menjadi pelayan yang berani, memberitakan kebenaran, yaitu Injil, Barita Nauli. Para murid-muridnya berangkat melaksanakan pelayanannya di gereja, di wik, dung jolo di jalo toddi parbadia. Borhakma si Petrus dohot akadungan na akanatorop marbarita nauli. Songonima nak kamu dung di jalo hamu tohonani annon. Di parningotan haroroni toddi porbadia sararion. Rajumi hamuma rap dohot toddi ni debata margogo hamu mangulahon tohonani. Akasisean manang situa na holong roha di tuhata Yesus na marsuru hamu makubasi huriana ikon patudu hono muna doi marhite holong. Marhite haringgason, halabohon, hasetiaon, habengeton, semangat. Dakolat dihata. Alai patarida hono muna doi, marhite pakubasion, naradot mangulahon, tohonan hasituaon. Songon na nidok ni Yesus tususianna di ayat 15 nakin, molo na holong rohamuna diau, radotamuna doa kapatiku. Alani amang inang naneng majalo tahonan situa urupan nito di perbadia dohamu majalo tohonan situai jala toktong di bagasan to di perbadia na maparsahalai mangalehon habengeton ulaon ni situa molo pinikiran sian pikiran haportibion ulaon namorak be alai ingot tamu debatado mamilit marsuru hamu asa ula-ula ni debatado hamu ula-ula ni debata marhite Yesus Kristus na marsuru hamu do hamu dan ula-ula ni portibio. Jadi nasa ulaumu marhapatean tulomo ni rohani na marsuru hamudo. Dan tulomo ni rohani paddita. Dao. Manang tudongan nasi tua. Alai tulomo ni rohani debata. Boido lomo ni rohani debata. Suhartu pakilalaan. Alai gudang dotong lomoni rohani debata ubuk dohot tu pakilalaata. Nau borat makatahon hasitongan. Salah satu poda tohonan ni situa marmahani ruas ni huria.
mamata-matai. Perat tidang modom. Songot tuhatta mangaramoti dungo. Radot diperhatikan. Ai debata mamilit hamu marhite ruasta di uiktabe, jala di jalo di huria, hamu marhalado dang hola di uik, alai di huriatta HKBP Tangerang Kota. Parhalado manang situa ni HKBP Tangerang Kota do hamu na ditugas sod di ganup uik, habor hatamuna. Jadi satong diripu hamu holan nadi uik munai hubasammu dang. Ala itu tu ala disi inganammu radok mahamu sesuai dohot aka pembagian tugas di ganup uik nabe manang di sektor nabe. Alani ikop patari dahono muna do hasatiaon tu debata marhite haradoto muna holong nerohamu di debata marhite ulau muna mangulahon tohonan nazinalo muna anon. Ingot tamu ula-ula ni debata doham. Molo hacipe songon natinaon ni aka apostel na parjului ro aka hata tuhas na paburuk-buruk kon palealeahon bahkan tersiksa. Atik buha masay di tonga-tonga ni hamu sugot. Buy do sa halak situa marlea ala di paingot. Ruas na dihasalaan na. Bisa masa, buy do masay. Alani molong masay akamanginang ingot tamu taom manajati. Ido tohonan situa. Soto ngadok penyesalat diham. Molo adong mangaleai madok na sopatut tuhamu manang ise. Dada hamu sian pardagingon. Nani leaan na, nani icahan na disi. Alai namar suruh hamu do. Ima tuhatta. Alani iko bengek mahamu. Molo rope aka hata-hata nasulpak tuhamu lo matuhatta mangatoi halak nasongoni. Tektong mahamu radot marhala bohon marhabengeton tetap semangat mangulahon tohonan songo situa hamu. Amin. Ido semangat amanginang dah. Songonima nang tuhita saluhu na amanginang napungudison. Adong tolu si peopon jala si hangolu honot na siya turpukon. Ulaw ni tod di parbadia di ngolu ni aka na porsea ima na parjolo tod di parbadiai ima tod di pangodian. Bocah si tutudo rohani sisiani di napinasaha ni Yesus hata partadingan tuak kasisianna. Pola makilala nasida gabe songon nasomarama manang yatim. Jol manadangol do nasomarama. Aidang adong pangodianna manang pangalu-aluanna. Alani ido di parbaga Yesus suronna pangodiani ima tod di parbadia. Diodihod dohita di hagaleotta nang di hahurangat tabi. Dakka di tadikok kita. Sairadedo ibana rap dohot kita madongani mangurupi dohot mangodihok kita di sude ragam ni akka natabulus. Alani unang bocah rohatta. Unang godok rohatta. Molo soadong namangodihok kita di portibion. Ingok ma adong do pangodian penolong dihita na sinuru ni tuhatta songon aka parhalado nang dihita saluhut na aka na porsea di ibana adong do pangodiatta mangurupi hita
molo mamolus ragam ni akka hamaulon manang haporsuhon ima toddi parbadia. Napaduahon toddi parbadiai ima toddi pangajari manuturi toddi ido na mangajari hita taringot tu hadirion huaso dohot ulaon ni debata sada do amai dohot anak songoni nang toddi parbadia tutu dang boy atu sani marhite panorangion ilmiah manang parbinoto aportibion holan akana porsea sabing do boy mangatusii haporsea onido natuk madungdung hasadaon ni debata ama anak dohot toddi parbadia anggo halak na asing naso di bagasak kaporsea ondang masuk akal nih. Gabiadong do istilah dihanaki Allah di peranak indah. Haporseaon ido natuk mangatusi taringot tu hasi tulusadaon ni debata ama anak dohot toddi parbadia. Hola nakana porsia sabing do boy mangatusi marhite pangajarion ni toddi parbadia. Marhite hadirion dohot huasona ido diulahon haluota macai sikop taringot tu saluhut do hita diajari gari martangiang diajari dipodai do hita martangiang mangido si pangidoon tuibana diajari hita marhite tangiang na pinodahon itu hatta Yesus Kristus. Suak songonido diajari hita taringot tu ngolutta, ngolu nuaeng nang ngolu nanaeng ro. Laos diajari do hita songo dia marpangalaho songon akka anak kon ni debata. Naung nigohan ni toddi parbadia. Napatuluhon parpuri, molo parpuri persona ligado ate. Satung itertu siukurani rohamuna teh japiga naman non inna pos rohamu ate rodo itodok tay margo godo hita napatuluhon ima toddi hasitongan dada holan mangatusi doho mangurupi toddi parbadiai alai disosoi do hita asa sitong manang tutu hita mangulahon makanguluhon lomo ni rohani debata mangulahok katana dohot patikna ima makaholongi debata sian nasa roha sian nasa ate-ate sian nasa gogo pikiran dohot makaholongi dongan jolma docot diri niba jadi toddi parbadiai toddi na marhasitongan makaholongi hobatu holong nasian debata ikop patarida honotta doi di parsaurata di parngoluotta ganupari molotadok holong rohatta di debata ikon ulah honotta do patikna ipe dang tarulahitai anggo mangasaho dirita manang gogotta alani diurupi debatado hita asa gabe parholok kita tu ibana jala hataridaan na makaholongi donga jolma marhite toddi parbadia do natuk mangulahoni songo makaholongi musuh marupani tu hatta Yesus do madok haholongi musum tangyakon ibana di pastap siamun tareho kabirang anggo siak kadiriyo do pikiran gugut tasadiri do boy do idok ayo to maho ngadi tarik pinggol mulas hoho poin na itu asa tarulah kita makaholongi debatado makaholongi do watta do codirita ikon napi narguguan ni toddi parbadia do hita
Ikut debatado na patauhok kita marhite tod dinay. Taingot akamanginang di sada Johannes 4 ayat 20 didok. Pargabus dohalak namadok holong rohana tu debata hape dihosomi dongan najolma. Jadi ko saurdot. Todi ni debata naung manggohihita saurdot pakka holongita makka holongi debata dohot makka holongi dongat tajolma. Jalaido tangiang napinodahon itu hatta Yesus. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Demikian juga kepada kita sebagai jemaat Tuhan, amanginang seperti kepada murid-muridnya, Tuhan memberikan semangat, motivasi, tidak perlu takut menghadapi penderitaan, penganiayaan dan berbagai penindasan yang kita alami karena kesetiaan kepada Kristus. Marsitaonon ala marsihohot di Kristus iroda. Boedo masa tuhita hapor suhon ala parsihohototta. Martuhatton tuhattai marhite Yesus Kristus. Boedo masay nang diluat mantenon. Jalangahya ta alami dialami akadongata do penoaingon sahatu partikyanon. Pajongjok kong gereja pemaul. Adong tanona ala nang bui di pajongjong gereja inganan marminggu. Isarani Cilegon iko marminggu tu serang nasida. Kurang lebih nasida walu tu 100 kakak. Tiap hari Minggu ikut tu serang nasida teh. Marminggu. Alai dang marnaloja nasida mamuji tu debata nak peloja dausi dalanan lau materi habis tiki toktong nasida setia mamuji tu debata. Alaniaha ala tod di porbadia margogoy hon nasida marsihohot dang jora nasida mamuji debata di dia pe adong kesempatan daw manang jonok dengan inganan manang dang selalu memuji Tuhan. Tod di parbadia ma na mangurupi doho mangalehong gogo tu hita ganup na porsea molo mangadopi dohot tahop tu hita akka sitaonon. Tod di parbadia ma na pamonakko kita sian ragam ni hapor suhoni ala Kristus. Janganlah takut dan gentar, tetapi tetap semangat dan penuh sukacita. Amin. Matang yang mahita. Mauliate Tuhan taruli hami di hatam, gabe bohal di hami. Patuguhon hapor seaon nami, mangatusi lomo ni roham, ulahonon nami, dohot sipasidingon nami na solomo ni roham. Saitod di mima mangajari margogoyhok kami, mangatusi dia donatalup si ulahonon nami. Sian roha gogo pikiran nami maul dohami mangulahoni ala hadirion. Tungtod di mima mangguhi hami. Asa lomo ni roham hupajulu hami sian hagiot ni diri nami. Ale Tuhan sai patau maruas ni huriam na met rodi na magodang makangoluhon hatam patikmu pinarguguan pinatorang ni todim tod di parbadia asa lamnal pangatusion nami. Asiroham molo tung huadopi hami akka hamaolon taga dingulu nami oddope sai tod di mima mangalihon gogo
halabohon, tiur ni roha pikiran, padauma akka padilian. Ale Tuhan, hutang yakon akka damang dainang calon situa nanaing majalo tohonan siako sadarion. Ima tohonan situa. Dada ala ni hapis taron, manang ala bisuk nasida di pararho, gabe ula-ula. Tung ala asidohot holong mudo, marhiteho napatauhon margogoihon, mangurupi nasida di ulaon tohonanna anon. Asimaroham, tuhoma hupasahat, akan naposom nang majalo tohonanon, homa na manugunugu nasida asa marharinggason, marhabengeton, jalabarani makatidakon hasitongan nasyakoy. Lahu manugunugu mamudai mamicang ruas ni huriam, na mangulahon na Solomo ni roham, na maralo tuhatam. Alani Tuhan, parsahalai manasida, rapdohot hami nang saluhut parhalado di huriamon. Asimaroham sahat tuhoma daging dohot tod dinami di bagasan sadarion. Ramoti hami rapdohot sude akka sisolhot keluarga, manang di dia pe hami maringan. Toddim toddi parbadia mamangarajai madongani mangaramoti hami saluhutna. Urasi mahami sian saluhut dosa. Asa taluk hami marhabadiaon majalo akka pasu-pasum. Marhiti anakmu Yesus Kristus martanyak kami. Amin. Marede mahita huhut papungu pelean amplop tu pembangunan. Sini roh
itu hata masuk mahita tu acara pasahat tontohonan situa tu 22 halak calon situa di HKBP Tangerang Kota. Anani pinangido homa asaro tujolo sude naung martohonan situa na pakai baju parhubas tujolo mahita mengadop nasida. Boy do turun agak toru deh, Pak. Maret de mahita. Hamu ale akadongan nasahuriaon dida hamudo nuaing dongata na jongjong dison na itapilit bahen situa di tonga-tongata naing pangidon nasida ma pasu-pasu siat tuhatay asa margugo nasida mangulahon tohonan nasida atong tabigi majolo pangaripunan ni ulaon ni situa na parjolo. Pangulan ni huria do nasida mamata-matahon akaruas na pinasahat tu nasida dohot mangaramoti parange nasida. Molo di boto nasida na hurang ture parange ni manangise ikon paingoton nasidai manang pabuaw nasida tu uluan ni huria asa di pature. 2. Madasdas ruas ni huria tu parmingguon dohot manakasi alana ubahen nasoro. 3. Madasdas sudut nauposo asa odop ro tu parmingguon jala makarikoton parbinotoan. 4. Manikir akan namarsahit jala paturehon narikot tu nasida dohot nasa na tarpatu pasa alay narumikot pasingoton hatani debata tu nasida dohot tu mangyakotca. 5. Mangapuli akan namarsak paturehon akan nadangol dohot napogos. 6. Manugunugu aka parugamo na asing dohot aka nalilu asa dohot marsaulihon hanguluan na pinatupani Tuhan Yesus. Napapituhon mangurupi paturehon aka guguan dohot ulaon narikot tu harajaon ni debata. Ope hamu na hinaholongan
Naing takas boto on nami burju ni rohamuna mangaradoti ulaun hasit tuauni. Dibaheni alusi hamuma na husukut tonon tuhamu parjolo. Naolo dohamu mamarangehon parange natapa di jolo ni debata dohot di jolo ni jolma. 2. Naolo dohamu majalo ulaun hasit tuaon songon nahu pajojor odeng tuhamu. 3. Naolo dohamu mangaradoti sude sian nasaroha dohot sian nasa gogomuna hobar tuhata ni debata. Molo naung sadaro hamuna mangului saluhut nai marpadaton sude nai dijolo ni debata dohot dijolo ni dongan napungu dison dok hamuma patuduhon panguloyomuna. Atong masih jalangan mahita pabua hot ni pada muna jala pabua naolo dohamu mangula ulau ni debata rap dohot hami. Hudul mahamu Roma hobartu naung diaturhon tujulu. Jeremisada ayat 10 songonoma didok. Idama hupabakit doho sadarion mangaranapi akabangso dohot akaharajaon. Lao mangurati dohot maniapon mangago dohot mangaloha paulihon dohot manuan. 2 Timoteus bidiopat ayat 5. Alayang goho saddo unang mabuk roham taom manajati radoti natama ulaun ni parabarita nauli sahat ula tohonamme. Ale rotua si majutak upasaha matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Tangerang Kotaon. Marhite-hite goar ni debata ama, dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni toddi parbadia. Amin. Sai di parrohai debata ama ni Tuhata Yesus Kristus, mahamu mangulahon tohonan muna na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangap debata marhite-hite huriana. Amin. Ale Nurtiani Manalu hupasaha matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Tangerang Kotaon. Marhite-hite goar ni debata ama, dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni toddi parbadia. Amin. Ale Tianur Sitanggang upasaha matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Tangerang Kotaon. Marhite-hite goar ni debata ama, dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni toddi parbadia. Amin. Sai di parrohai Tuhan de mata amani Tuhata Yesus Kristus mahamu marhite-hite tod di parbadia maka burjuhon
si ulau muna na pinasahat Tuhamu sadarion, asa marsangap debata marhite-hite hurianay. Amin. Ale amina nababan. Hupasaha matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Tangerang Kotaon. Marhite-hite goar ni de bata ama. Do goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do goar ni tod di parbadia. Amin. Ale Nurlangina Hasugian. Hupasaha matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Tangerang Kotaon. Marhite-hite goar ni de bata ama, do goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, do goar ni tod di parbadia. Amin. Sai di parrohai Tuhan debata amani Tuhata Yesus Kristus mahamu, marhite-hite tod di parbadia, makaburjuhon siulau munah, asa marsangap debata marhite-hite hurianay. Amin. Ale Rianto Simatupang. Hupasaha matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Tangerang Kotaon. Marhite-hite goar ni de bata ama, dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni tod di parbadia. Amin. Ale Bicar Manulang. Upasaha matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Tangerang Kotaon. Marhite-hite goar ni de bata ama, dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni tod di parbadia. Amin. Sai di parrohai Tuhan de bata amani Tuhata Yesus Kristus mahamu, marhite-hite tod di parbadia, makaburjuhon ulau muna na pinasaha Tuhamu sadarion, asa marsangap debata marhite-hite hurianay. Amin. Ale Horas Jepri ha napitupulu. Upasaha matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Tangerang Kotaon. Marhite-hite goar ni de bata ama, dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni tod di parbadia. Amin. Ale Tulus Hasiholan Samosir. Hupasaha matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Tangerang Kotaon. Marhite-hite goar ni de bata ama, dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni tod di parbadia. Amin. Sai di parrohai Tuhan debata amani Tuhata Yesus Kristus mahamu, marhite-hite tod di parbadia, makaburjuhon si ulau munah na pinasaha Tuhamu sadarion, asa marsangap debata
marhite-hite hurianai. Amin. Ale togi Kristian Sinaga. Hupasaha matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Tangerang Kotaon. Marhite-hite goar ni de bata ama, dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni todi parbadia. Amin. Ale Henry Dunan Siregar. Upasaha matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Tangerang Kotaon. Marhite-hite goar ni de bata ama, dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni todi parbadia. Amin. Sai di parrohai Tuhan de bata amani Tuhata Yesus Kristus mahamu, marhite-hite todi parbadia makaburjuhon si ulau muna na pinasaha Tuhamu sadarion asa marsangap debata marhite-hite hurianai. Amin. Ale John Sion Tabunan. Hupasaha matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Tangerang Kotaon. Marhite-hite goar ni de bata ama, dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni todi parbadia. Amin. Ale Darwin Purba. Hupasaha matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Tangerang Kotaon. Marhite-hite goar ni de bata ama, dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni todi parbadia. Amin. Sai di parrohai Tuhan de bata ama ni Tuhata Yesus Kristus mahamu, marhite-hite todi parbadia, maka burjuhon si ulau munah na pinasahat Tuhamu sadarion, asa marsangap debata marhite-hite hurianai. Amin. Ale Beslan M. Sitorus. Hupasaha matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Tangerang Kotaon. Marhite-hite goar ni de bata ama, dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni todi parbadia. Amin. Ale Mutiha Bicar Pardamaian Huta Barat. Upasaha matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Tangerang Kotaon. Marhite-hite goar ni de bata ama, dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni todi parbadia. Amin. Sai di parrohai Tuhan de bata amani Tuhata Yesus Kristus mahamu, marhite-hite todi parbadia, makaburjuhon siulau munah na pinasahat Tuhamu sadarion, asa marsangap de bata marhite-hite hurianai. Amin.
Ale sairin sijabat hupasaha matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Tangerang Kotaon marhite-hite goar ni debata ama dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohok goar ni toddi parbadia. Amin. Ale Rahman Sitorus hupasaha matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Tangerang Kotaon marhite-hite goar ni debata ama dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohok goar ni toddi parbadia. Amin. Sai diparrohai Tuhan debata amani Tuhata Yesus Kristus mahamu marhite-hite toddi parbadia maka burjuhon siulau muna na pinasaha Tuhamu sadarion asa marsangap debata marhite-hite hurianai. Amin. Ale Iman Derikson Sibarani hupasaha matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Tangerang Kotaon marhite-hite goar ni debata ama dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohok goar ni toddi parbadia. Amin. Ale Richard Henry Median Sirait upasaha matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Tangerang Kotaon marhite-hite goar ni debata ama dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohok goar ni toddi parbadia. Amin. Sai diparrohai Tuhan debata amani Tuhata Yesus Kristus mahamu marhite-hite toddi parbadia maka burjuhon siulau muna na pinasaha Tuhamu sadarion asa marsangap debata marhite-hite hurianai. Amin. Hupasaha matuho ale Polmerius hot maruba manik hupasaha matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Tangerang Kotaon marhite-hite goar ni debata ama dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohok goar ni toddi parbadia. Amin. Ale marojahan mahulae hupasaha matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Tangerang Kotaon marhite-hite goar ni debata ama dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohok goar ni toddi parbadia. Amin. Sai diparrohai Tuhan debata amani Tuhata Yesus Kristus mahamu marhite-hite toddi parbadia maka burjuhon siulau muna na pinasaha Tuhamu sadarion asa marsangap debata marhite-hite hurianai. Amin. Ale Aaron Hilman Simajutak hupasaha matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Tangerang Kotaon marhite-hite goar ni debata ama dohok goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohok goar ni toddi parbadia. Amin.
Sai diparrohai Tuhan debata, amani Tuhata Yesus Kristus maho, marhite-hite toddi parbadia, makaburjuhon si
Nuaeng sahak mahita tu nama doka tapajak konon mewakili ruas nihuria pina sahak matu amang lebiner sinaga. Mulai tema di Tuhata, mulai tema menang di hamuna uluan nami nong pasatu partikia tutu pangojak kono sian ruas. Nak kita pe ruas, na pe mewakili sianon nong mewakili sia sudia mahita teh. Jadi ada orang so pasat tami hata pangojak konion tua kadamang dainang situa nong diojak kon di tekion perjulu hami mewakili ruas. Tu hamuna parhalado nami saluhut nang uluan pasat tami ma selamat hari Pentakosta tu kita salutna. Selamat hari Pentakosta. Jadi pangojak konio tu songo kami siar ruas parjolo pasat tami ma selamat ma tuaka amang inang situa naung ditas bison sedarion. Jadi apalah takas tu terpilit akamang nang dainang gabe situa nih HKBP Tangerang Kota dan secara kebetulan non alimar hiti pamilitin nuria tuhatta do nama milit tamuna lau sido nagabe sido non nami sian ruas dan napala bui do non nami hata bolopoda ale harapan do molosyak kami ala ruas matutu hami mana naeng gembalaan muna hami ma nagabe si paroroto munan non songon na pinasahat ni amang paditata dakininan tiki hata na paujakkon gudang sirimangan molo di hasituaw nina kebetulan amoku persinuan forhangir ma di huta ali sappe sonari au mana biar gabe situa dang berani dope jadi hudokon molo situa di ojakkon sampai tuntas selamat mulubui tepuk tangan maju hita tunasida alana memang butuh keberanian dang nalebao homido jaladang asal-asal jadi di bahini do huhilala do boha songone do ni amang padita dakin siam mimbar tosa-tosa tusada salah situa jala kadang manginona do di rohaku aku ma apalana ni situa sude salah kadang sude saya hera sensitif setebi hola sisiran munai pian nonaga no tele ngopik atorido berek mene sisiran ni situa inna jadi di benido amang inang situa nami nasadario di tabal honongaeng asa margugo mahamuna margugo manang todi muna di pargogo itu hatta radang na kebetula sadarion pas haroroni todi perbadia lau sido gabetang yang nami itu hamuna kasih tua nami di pargogo itu hatta marhite todi perbadia terlumobi di bagasa sadarion boy tutu lam bisuk lam tabba gogo muna laho mangaramoti hami aka ruas muna. Jadi harapan yang kedua Allahu beri kami gudang aka situa tutu naposo. Jadi las dorohanami, las itu tuh. Adong harapan baru bagaimana HKBP Tangerang Kota ini untuk adong pay baruhon. Ahado bolo semangat ni naposo. Selalu butuh inovasi. Selalu melakukan terobosan. Tidak bisa diam hanya begitu saja. Ekspansif. Jadi lau si mamang inang situa nami nagabi buinyan harapan nami tujulanon asa lam tutiurna lam tulas mirohata akaruas di pengulau muna tuhami tujulanon. Jadi dohonon nami do tutu songon panipuli tuhamuna akadamang nang dainang situa. Jadi alanga siang tong. Jadi dohonon nina tua-tua tutu rumah ijuk inna tu rumah gorga. Jadi mahamuna akadamang nang dainang situa nami nabisuk. Dohot situa nalabas marroga.
Jadi mawilala na buyo pasatami tu amu na situa nami nang tu kita pe salut na ruas. Tau jakom manasida dohot uli. Tapar saulihon manasida situaton. Tapar raja manasida asar raja. Unang betok kita nagabe manabatihas tu akan nasotihason. Jadi mulubunyan tapar gugui manasida di bagasat tangyangta. Asa bui nasida songon na taharapon nagabe bui mamarmahani hita. Tapar tangyakon nasida sa gabi parmahan na uli bui di parguluatta si ganupari. Ima wilala na bui upasatami asay mesita batua men na perlinggoman ni si borok de batama tutu na mertua di bui mengata sa darion horas mahita salu na di parorot. Ima jo na bui upasatami si ruas mau liate madita salut na horas. Kor parhaladu HKBP Tangerang Kota.
Madokata sian utusan parhalado pinasa atua mang situa Budimun Libong. Selamat hari Pentakosta Madita Saludna. Mauliate di Tuhata, mauliate manang di Tasalutna. Tarlumo miwa di dong aku parhalado. Tungau pejong-jong di son, naung sisa dahata mahita. Dia mang padita, full timer, dot inang Bible Pro. So ni manang di damang dainang hahaanggi pinaribot. Tatangyak kun ma dongan nami parhalado, dot inang parhalado. Naung tajakon na sida, naung diujakon na pala sadaryon. Naparjolo doon ako tu damang dainang, dong ako parhalado naung majalo tohon na sadaryon. Nanaing doon ako sahat ula tahonan mi. Jala sian hamuna 22 halak takas do hutadda jala takas do huboto. Songod dia aka pakubasemuna di tong-tong ni huriatta. Holan sian kurmuna inakin nunga tarida how sian parbuhedate. Jadi selamat bergabung ma di damang do dainang ramak kubasi mahita di huriatta ke Pitar Kota. Nanay nga dohodok kumusta di son. Molohita parhalado, parminggota tikina seremoni noddo. Jadi hupangido gomos, bolomar sermo kita unang say mojok betong, unang lau tu luar, unang lau tu lapo. Mar sermon ma ido parminggonita parhalado. Alaiya kiduau, dia kadabang dainang. Posdoro aku di acara Pentakostaon to di perbadia ma namangguhi roh ng pikiran mo na. Marsugot pangidok ko do aka teleponnya mata. Bol situa inatay lubi situa mamata. Mol situa inata ko sibalik na mate. Jale bolo marsermo kami no nang masuk aka dong ako parhaladot tu parsermonan inatay do telepon ako. Songni nang amate do telepon ako. Jalodo didok tohonan hasituaon adong pitu. Nunga di jahon pipinat nakin ikon margogo mahita mangulaon tohonan hasituaon ni. Jekpek piatakon tuatama namas masuhita salut na. Horas madita salut. Los pinasa ma tu situa horas na bidu bulu na baru majalo tohonan pasatok kata sian situ na baru majalo tohonan. Jadi ala sisa dahata dohita na 22 halak rak jongjong mahita. Shalom horas madihita saluhuna. Horas. Mauliate madi Tuhan tapar dengan basai. Dia sido holongi rohana. Buhita rak marsaor di Ariano tumangihon hata nauli na pinasahan ni naposon itu hata. Di parmingguata di Arianon sekaligus penak bisa tu 22 halak calon situa naung majalo tohonan. Nau parsangapi hami amang padita resort doho sude full timer ni huriata HKBP Tangerang Kota. Nahu parsangapi hami saluhut parhalado ni huriata HKBP Tangerang Kota. Suang songoni nahu parsangapi hami punguan kor kantata gloria dohot punguan kor parhalado naung manaria sonede puji-pujian di parmingguat tadi Arianon mauliate mahu pasah arwanami amang marhite de puji-pujian gabe jamita na mangulu madihita saluhutna marsangak matuhata suang songonima di saluhut ruas ni huriata HKBP Tangerang Kota mauliate ma di pasah arwanami amang inang dinang di jakok kamu hami gabe parhalado di tonga-tonga ni huriat taon posdoro hanami tangyang marsitangyangam mahita manginang. Ang giya tu marhite tangyang muna, boy margogo hami mangula siulaon nami. Mau mabayin na uli na denggan, patupaho dia kapelayana di tonga-tonga ni huriat taon.
Suang-songon ima di amang padita nami doho inang suang-songon inang Bibel Pro. Kurang lebih 2 tahun kami marsi ajar di huriat tahun. Di parsi ajaran nami di learning. Macai godang doa mangha hurangan nami. Tukso waktu si hami do manangaha. Alay marhite motivasi ni amang padita doho inang Bibel Pro. Bui hami saha rodi tikyo majalo tak bisan majalo tohona situa. Unang marnaloja hamu amang inang mangajar-ajari hami manangnya kok kami ang giat bui saha diulah hami tohonan nami. Bui hami mangulahon nadengga di tonga-tonga ni keluarga nami. Mangulahon na dinggana kapelayanan nami di tonga-tonga ni huriat tahun. Ima hata na jepe siya kami. Tuhat tama na mga ramoti hita. Horas madihita sa luhuna. Hudul mahita. Mari di mahita siyan bukid di nomor 467 ayat sada. Las jongjong mahita sa luhuna. Tatangyak kumapiliata. Alide bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan di saluhut silehon-lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehomi tuhami pilian nami tuho. Sai jalo may gabe uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasyak kami pilianon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehomi tuhami. Asalam girgirhami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami, nasotarasam do godang ni silehol-lehom mu dihami. Toddim na badiyai di lehoko tuhami jolma, sumonggopi hami na leaon. Na umargaido di lehoko tuhami, jalagumudang doi sian portibion dohot sian pangisina sude. Ope mauliate marohanami, jala pujion nami maho ala ni sude habalgaon, dohot hamuliaomu naong pinapatarmu tuhami. Sailehom matod di parbadiyai tuhuriam akanaulo mangihuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiyai, jala dipatok-tok kami mian di barita na uli. Aletod di parbadia, say pasada ma huriam na pinapungu-pungumi. Asa masih caloan jala masih haholongan songon akaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai. Sodangi jala patiur mahami. Asa hutadahami akadusa nabalga dohot namekmet sipasi dingon nami. Sai buas maho manesa dosa nami.
asa lam badia jala ibaru hami ganupari, asa terbaik kami saur di bagasan huria na badia na sasadai. Sayodihon jala padumu hami tu amai, asa pos rohanami madok, amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Saya tabay silihon-lehon tuhuria asa lam gadda torop ni akka parbarita nauli, dohot pangajari, dohot parasiroha, na mamaritahon habal gaummu di Portibion. Saya sodangi jala pasu-pasu sude parpunguan ni halak Kristen di gereja, di persikolaan, nang di bagas nabi, asa tau nasida saur tu parpunguan sogot. Saya sungguli akan atarpodum, jala pargugui akan nagali. Saya songgoti ma akan naneang dohot natakang marroha, asa ditinggal hon nasida hazahaton nabi. Saya parrohai akan nabujuk roha, jala apuli akan namarsak dohot nadangoli, asa unang dirupa-rupa Portibion akan namanguluiho. Saya tatak ma natargugo doho na pinaburu-buru ni halak ala ni haporseao di Tuhan Yesus. Saya jari nasida maralus jalamiam maho di bagasan nasida. Saya ramoti mapikiran ni akka panggonggomi doho panguhum asa tigor uhum nasida. Jala asa dihabiari nasida ari paruhuman sogut. Saya patugu haporseao nami asa toktong huingot tami naung sesa dosa nami. Jala buanom muhami tu hanguluan sogot. Sai sungguli pakirimon na mangulu di hami. Asa pos rohanami nang malak ke dagingon. Panguluom mudo muse. Asa masuk hami marnida de bata ama. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama nami na di banu agicang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma harajaomu. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gicang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor hon madamena tu todim. Selamat Hari Pentakosta Marihita saluhukna.